Shalom. Selamat hari Minggu dihita saluhutna. Kuriani Tuhani, tapa hohomma, tapa sada marohata, tapuji Tuhata marhite edde sian buku edde nomor 565 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Debata doha porusatta, dohot hagogoota, pangurupi situtu dihagogotan, akan namangonai tu hita, dibaheni dang mabiar hita, nang pebalik tanoon. Jalalau-lau akka dolok, laho marongrong tu tonga-tonga ni laut. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan. Nama dok mauliate dohami tuho, ala di papatar hodo, doho tuaka naso tumada, ho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asi maroham, saya paian madi rohanami, rodi pinoparnami, barita naulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso, asa besar sondang di hasangapemi, dohot diaka nahudul di haholomon, dohot nani linggoman di hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Saya tak puji ma Tuhan.
Lamun hamua patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, au do Jahoba debatam ninna debatatta, dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani i, odo, ikon ubia rohatta, jala humolong, jala upos mida debata, mida nasa na adong. Ido sahatna, atong rap manggido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Hosi pangoluan, sai topot maawon, sai unang mandau-dau, hosian rohakon, rosi pangolu rotibu, bain maaw anak bututu, dohot mudar mi buria, iya songon apas iyas tutu, iyas tutu, dohot mudar mi buria, iya songon apas gogoni mudarbi, papatar madia, tondi pangolui, taktong manugua, rosi pangolu rotibu, bain maaw anak bututu, dohot mudar mi buria, iya songon apas iyas tutu, iyas tutu, dohot mudar mi buria, iya songon apas Tatopo ti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon, hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami, akan na mangarsak dohat dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai, asaw nang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asahot rohanami marhal poseaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Baga-baga di debata taringot tu hasesaan dosa. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat. Kupasonang pe hamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu masianau. Ay nalabok doau. Jalan aserep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do augakku jalan neang do. Dohot na hupaporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tajahama hatani debata turpuk epistel di minggu paupaton dung Epipanias tersurat di Heber 2 mamuka ayat 14 sahatro di ayat 10 walu. Tajahama marsikat sorin. Asa songondak danak partohap di mudar dohot disibuk, gabe sumaddo dohot ibana partohap disi, asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana si bolisi, namar huaso mambahen mate. Ay apala akka suru-suruan di sarihon, poparani Abrahamido. Ai itap naum marsi taonon ibana di natarujumi, haurupan ibana do akka natarujumi, ido sahatna, martua do akka natumangihon hatan di debata, jala nau peopsah. Amin. Sudah
saha tidakon maha porseatai, songon nahina tidakon idongata saha porseao disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Yahuba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Yahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na matetar paja do ibana di haupin harsilang, na tua tu banua tolu dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Yahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disi mai bana pai molak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatupani aka Kristen akan nabadia, Tikting di Minggu Pawapaton Dung Epipanias 2 Februari 2025. Navarjulu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu Pawapaton Dung Epipanias dohotema Jahobado partanobatoan jala hapursatta. Napaduahon ruas natabba. Mamukka sadarion Minggu 2 Februari 2025 gabe ruas ni HKBP Depok Sada ima keluarga ni Amata Rehbuna Febrianto Lubis Inata Mareta Hutajulu rap dohot sahalak yanakon inganan nasida Perumahan Maharaja Blok N7 nomoronom RT 07 Sapuluonom Rangkapan Jaya Nir 20 Waluonom Wik Bethlehem Nasida Rosian HKBP Resort Lagubuti Habicaran Napatuluhon Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 di Parmingguo Narian pukul 10 Duksipul Jamita patu paun ni huriata do padidion nabadia tuaka natoras nanaeng mabuan ya nakonna tu padidioni asaro marguru di hari Kamis 6 Februari 2025 pukul 10 wib maringanan di gereja Huhut mabuan surat pengantar sian situawik dohot akte lahir manang surat kenang lahir dak danak nanaing tardidi. Napawapaton paborhaton dohot paujakon paddita resort. Hobbara tu surat haputusan dipucuk pimpinan HKBP taringo tu paddita HKBP Resort Depok ima paddita Jackson Sirait STH nagabi paddita Resort HKBP Cikarang Distrik Sapulusia Bekasi dohot paddita Joni Sitorus MTH paddita Resort HKBP Rajawali Distrik Walu DKI Jakarta nagabi paddita Resort HKBP Depok Domutusi Naparjulu di hari sadarion Minggu 2 Februari 2025 maringanan di HKBP Cikarang Distrik Sapulusia Bekasi patu paon nama pangojak konon amang paddita Jackson Sirait STH nagabi paddita HKBP Resort Cikarang Distrik Sapulusia Bekasi borhat do utusan perhalado rapdohot ruas nasian huriata dohot nasian persiapan huria HKBP Arko maddohoti pangojak kononi
di HKBP Cikarang. Napaduahon paborhaton namang Padita Jackson Sirait STH dohot keluarga jala mangojakon Padita Johnny Sitorus MTH dohot keluarga nagabi Padita Resort di HKBP Depok akan dipatupa di permingguan harian di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025. Napalimahon pertanyaan week Pamuhai. Di hari Rabu 5 Februari 2025 pukul 10 siang WIB patupaun ni Huriata do pertanyaan Pamuhai maringanan di Garijaon. Pinangido tuganup punguan kor HKBP Depok Seda maddohoti pertanyaan ni huhut patubigehon de puji-pujian di Pamuhai pertanyaan ni. Na paonopon permingguan tidak danak sekolah minggu. Di hari Minggu 10 Februari 2025 pukaon ni Huriata ma permingguan tidak danak sekolah minggu dohot masagion horong masuk pukul 7 WIB. Napapituhon sermon kategorial ibadah remaja naposobulung dohot parguru malua. Di hari Selasa 10 Februari 2025 pukaun ni Huriata ma sermon kategorial ibadah remaja naposobulung dohot persiajaran nidak danak parguru malua. Napawaluhon haputusan ni rapot Huria HKBP Depok Seda. Rapot Huria HKBP Depok Seda naung dipatupa di hari Sabtu 10 Januari 2025 nok salpu ni dohotan ni utusan ruas perhalado partohonan naso partohonan dohot utusan kategorial mardalad do di bagasad dame jala ture. Akaon ma songon haputusan ni rapoti na perjulu di jalo rapot do perdalanan ni Pakobasion di HKBP Depok Seda tahun 2024 napatolhas marhite barita jujur tahun manang birik. Napaduahon laporan pelayanan dohot keuangan ni Huria tahun 2024 nunga diaudit Badan Audit Huria. Napatuluhon di jalo rapot do rencana program dohot anggaran 2025 jala ditotopon gabi program dohot anggaran tahun 2025. Napaopaton ditotopon rapotido pelean manang iuran bulanan tu Huria dohot pelean tu diakoni sosial Huria. Di pasahak mai tu ruas diganup bulan marhite amplop na pinarade ni Huria. Ditotopon ma ganup hari Minggu parjolo si ganup bulan pasahaton ampo pelean bulanan manang dohot iuran diakoni sosial Huriai marhite paddurungot tujolo dung sipul papungu pelean paduahon. Napalimahon paujakkon tim khusus pendamping remaja dohot naposobulung. Paonopon partureni pertanyaan wik si ganup minggu di patupa holan sahali ima di hari Rabu di ganup wik pertanyaan. Napapituhon perjamita di pertanyaan wik nihobasan nitolu halak padita do situa HKBP Depok Seda. Napawaluhon mamukka ari 1 Februari 2025 masohot ma tenaga kebersihan manang cleaning service. Domutusi dibabakit Huriata ma inatta maesaroh songon tenaga kebersihan. Napasiahon pembangunan bagas gereja Hotma Mardalan. Napasiahon papungu pelean bulanan dohot iuran tu diakoni sosial Huria. Hobar tu haputusan ni rapot Huria di hari sadarion Minggu 2 Februari 25 Minggu parjolo di bulan Februari duksipul papungu pelean napaduahon
diuduti dohot napasahaton amplop pelean bulanan dohot yuran tu diakoni sosial huria. Rikot pabotohon ottong parture ni napapungu manang pasahat pelean bulanan dohot yuran tu diakoni sosial huriatta ima naparjolo amplop persembahan dohot yuran tu diakoni sosial di parade huriatta marhite situa wik partangyangan jala di parade nang di meja na adong di pintu utama ni gereja. Namba paduahon mamukka sadarion Minggu 2 Februari 2025 ima minggu parjolo di bulan Februari papungu dohot pasahaton pilihan bulanan dohot yuran tu diakoni sosial huria di patupa marhite na papungu pelean tujolo duksipul papungu pelean paduahon manang duksipul jamita. Suak songonima parturena di bulan namangihut. Jala mulubui diamplopi di sorat tebema guarni keluarga. Dapat tuluhon gadup ma keluarga ruas ni huriatta pasatun pilihan bulanan dot iuran tu uliaun diakoni sosial ni huriatta ditikki naung ditotopon lao manupahi ulaun manang program ni huriatta. Padita rap sude perhalado pasahaton mauleate tuganup pilihan na pinasahat ni ruas. Tuhatta ma nama masu-masu ganup pilihan bahen sangap dot hamuliaun ni guarna. Pasapuluhon rapot pleno panitia pembangunan. Di hari Minggu 10 Februari 2025 pukul 12 WIB patu paon nado rapot pleno panitia pembangunan maringanan di GSG lantai seda. Pinangido tu sude panitia pembangunan, penasehat panitia, sude parhalado HKBP Depok Seda, maddohoti parrapotoni, tiktingomma nagabe udangan. 10 Seda, tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon, tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite weawik partangyangat tabi. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan mingguon say di pasu-pasu tuhatta may tau sangap di guarna. Puji Yesus si palua langit tano marolopolopan. Haleluya, puji man Tuhan Jehovah, tabasanga goani debata. Tuhan
Dameni debatana semurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohut pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras ma dihita amang inang. Selamat hari Minggu ma dihita salukna. Damang dainang nyaholongan di bagasan Yesus Kristus. Taparadima roha dohut pikirata. Nalaho majalo pasu-pasu ni debata merhite hatana. Iman atar surat di pasalmen biddu 70 sada ayat sada sahatu ayat onom. Pasalmen biddu 70 sada ayat sada sahatu ayat onom. Ujaha mima dihita paitu hutamuma dohot takas di bagasan rohamu om mahatana. Tangiang mangido haluaun sian musuh. Marhapo rusat tuhodo au ale jahuba. Dang tagamon murak au saleleng-lelengna. Sai luahom maau marhite-hite hati gorammu. Jala palua au. Sai paeleng ma pinggolmu tuau jala urupiau. Sai ho magabe partano bato adiau. Tau inganan bongotakku totong. Nunga pola di perbagaho urupam muau. Ai hodo partano batu aku jala haporusakku. Ale de batakku. Sai palua maau syatangan ni parjahati. Syatangan ni pergeduk doh si bahegogo. Ai hodo pakirimokku ale Tuhan Jehovah. Nalom ni rohakku sian si etehokku. Naung mangusade tu hodo au sian bertian. Hodo si permudu au sian butuhan ni dainang. Sai hodo totong pujiyokku. Ido yang go sahatna. Damang dainang ni halongan di bagasan Yesus Kristus adong do hata ihita halak batak nama do na poso pangalapan gogo na tua-tua pangalapan ado tahe. Udah do manang nasibay gutur. Na tua-tua pangalapan Poda. Jala basay dok sangoni abanginang ditikki napo sodohita mergugu. Ditikki napo sodohita piawahi. Ditikki napo sodohita gok akka kreativitas, gok akka ulaun. Ala memang disido pe gugui, disido pe bisuki, disido pe hapistarani. Terlubo bima fisik nang songone nang pikiran. Alay dung matua manginang nunga mulai be. Namalo donian, nabisuk donian. Alay ala berdampak tu pamatang, berdampak tu fisik, berdampak tu pikiran. Gabedang setolak besude mangulahonon. Gabe oloma sipata ala ngagale pamatangon dipasahak ma tu naposo dipasahak ma tu sudut naposo hamu mamangulahoni terlumoy maripungan marga dok ma tu napose dang tolap pube molodang boy biaro tu pungan margai totung dia rohamu ngama tua au dak songon na jolo be boy do pe hula hur sude alain wae nungga ma tua au. Artinya di masa muda doa manginang masa-masa ni emasta. Di masa muda doa manginang masa-masa boy kita mengulau sudi. Alai ditikki nungga matua dan ngamorube akan yang sulah honotta. Dan boy beta ulah besudi ke ulau ni. Ai holan na mangaleho puda dama. Holan na mangaleho masukan dama. Holan na mga lehon, saran na matuak kasuduk na poso. Terlububi ba di masa umur, molo di dok parpasal ini utak ni 70 tahun do umur ni,
jolma. Lewat jadi ngelutun nama, doh akasahik nama. 10 tahun ima di dok hari Senin. 20 tahun hari Selasa. 30 tahun hari Rabu. 40 tahun hari Kamis. Hari Jumat 50. Hari Sabtu 60. Hari Minggu 70. Molo sau peta mucet hari Senin nai 70 luar biasa namanya. Pasu-pasu namanya teh. Si leon-leon di bata namanya. Alani detik ketiga dohita di hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Di dia dohi masa-masa emasta. Di dia do kita boy mangulahon garang. Mula dok kena poso gas lain kan. Gas ini kan. Menyala abang kuina. Ini sudah di umur-umur hari Senin mungkin. Di hari Selasa, di hari Rabu, di hari Kamis. Alai mula nunggau Jepang di hari Minggu. Di umur 70. Gali, nggak mulai galebi amang inang. Pamatakta. Nggak mulai gudang memartang yang nonon. Nggak biar. Jala nungga gudang be hatahutan. Langsung ini do manginang. Na dirasaho ni parpasalmen. Sahalak na tua-tua dari mana naung marumur. Alai di ayat sadai nakid. Di dok ibana marhaposat tuhodo au ali jahuba. Artinya di sini nagabi poin na parjolo na naing tabuan sa trupukon. Molo tantangan, penderitaan, dot paru kilo di dang mamereng umur. Sedia petaho umur ta, wakkan nunga petaho martukot-tukot kita, nunga petaho asam uratok kita, nunga petaho kolesterol, tak doro ujian tantangan tu si. Tumpe sekolah minggu ibana, tumpe remaja na poso bulung, umur 30 tahun, poso. Tak doro tantangan penderitaan tu si. Jala laos ido na dirasahon di parpasal menon nunga Jepang umur di bana niya menikmati masa lansiana masa tuana tenang na may bana niyan hudul tenang man niyan ibana berpikir di bagasna alai laos romu se di si tantangan penderitaan di bana dang adong dok warna di son alai sahalak na tua-tua ba na di bagasan tantangan na di bagasan paru kilo di bana. Jalan magidang di hatuaw nai gukiyam matantangan naro termasuk ma yanakonna siap salum nanaing mabuat posisinya sebagai raja panggonggomi. Amangidang mulo taberek na situasi hamuna tua-tua nami ya do pero padi jujut yanak kutay anak do boru rak do mangan do tamu manang nunga lebih seleraan ibana mangan di restoran. Nunga lebih seleraan ibana mangan do donganna, mangajak donganna. Beta do pedi jabu. Mangan. Manang daw. Alania manginang ditiki dadanag do nasida rap boy rap do tita. Ditiki disihete honnay do boy rap do tita. Alay mulo nunga mulai sekolah, nunga mulai SMP, SMA, alrubomi makuliah, nunga mulai lebih gurang tiki nasida di luar. Nunga lebih gudang tiki nasida mamereng akka na masa di luar. Alani unang pe diharap pope rak marpugu. Mangopi rap, mangarap, ablagi martangiang. Nuai ngajarang pera martangiang keluarga ni HKBP. Di sisa dan di sisa kangan si nomor 2 marpugu rap ama memimpin ngajarang berai berengotan nuai. Alang guna jolo banginang sebelum lau tu ladang, sebelum lau marsikola jolo marpungu do sude martangiang ditanyakon diuluhon amai baru pe borhat alain waeng ra ngadung ora ina kalau ra ama karejo ate manang sebalikna apalagi may anakon oloro sipata dang sanga dibain sarapan na alani hatok karejo kom masuk ngalau borngi muse mulak ibana sa perkerejuan ngamudum amang do inang dang pajupang be. Alani mungkin dak terjadi be komunikasi. Dang terjadi be dakin poda. Jala ido na di rasahon ni perpasal medison. Gudakian ba dinikmati bana kesendirian nai. Gudakian ba dinikmati bana hula salak na di jabu. Apalagi main akonda mabay masalah. Lama martabah turab di pikiran.
Amang inang mulu dia dopon naik tuhamu nanon. Mulu beres-beres depi anak ko ni gama tua hita. Adong masalah tu anak kon. Wado perasamu. Merasa do maila hita. Apalagi ba dibigi dongan. Sangonon wang anak ko miyate. Dak sikola dang tamat nina maila hita. Jalalos idon na dipasahat ni parpasal medison. Dia ayat sadedi dok marhaposat tuhodo au ale jahuba dang tagamon murak au saliling-liling na. Murak maila. Artinya di si ibana bersandar holan tu debata. Ibana marhaposan holan tu debata. Dang adong na asing sandaran ibana di Portibion holan debataro. Dang bersandar ibana tu jolma apalagi mana kisah Salom nang mabuat posisi dah keluarga na sudah madau dang boy no ni perbagaw ni bana gabe sandaran ni ngoluna ikut debatado alanya manginang hati-hati ta unang pasiriku hita mersandar tulungan nate unang pasiriku hita minta tolok tulungan jangan-jangan nandonduk sirikau minta tolok tulungan di hatai hamu di pabuat tu jolma milah hamu kan alani nagabe sirik kita bersandar manang napasahaton alu-aluta tu debatama unang tu jolma unang tapangasahon jolma manang Portibion di ngolutaw ima konteks di parpasal menon na badua muse sailua ko maaw marhiti hati ko rambu jala palua aw buasa ibana sa hera di tahanan di son memang mula dong abang si pikiron di debu yanakon keluarga tak hera na merasa di penjara do ita kan apalagi ekonomi na merosot pardonganon na merosot hera na di penjara olo do adong bisong nei kesepian di tengah keramaian artinya di sidang nasodok kepengna dang nasodong istilahna biaya-biaya narikot di tengah-tengah di keluarga alai bui ibana lungunan bui ibana merasa terpenjara ala dang bebas hapor siyaw di mana dang bebas tondina mangalugakon sa luhut na masa di perdalanan ni ngoluna jala dok mo say paeleng mapinggolhu tuaw jala urupiaw ima kisah ni sa halak na tuwa-tuwai na sa madok paeleng mapinggol mo Tuhan jala urupiaw artinya di si sa halak jolma ikod do merendahkan diri di hadapan ni debata sa halak jolma ikod do patutoru diri bahasa hidup pantaru diri, saya majalo ibana paeleng pinggol mu Tuhan. Artinya, molodang dipigi di batabi tangyak tay, molodang dipigi di batabi alu-alu tay, mungkin ngarong bina terjadi tu kita, akka hancuran ba, naso jelas be, naso buy be hita, semangat madalan ng tahun, alani ikut do bigyon di bata tangyak tay, asa buy hita mangulahon ulota. Na bangit mo sa homa gabi partano batuan diyaw, tau inganan bongotakku tetong. Nung nga pola di barbagaho urupakku, urupamuaw, ay hodo partano batu aku jala hapurusakku. Didokon parpasal menodo, debata gabi partano batuanna. Jala inganan bongotanna tetong. Molo mabongoti jabu ni jolma, pasti hita marpikir. Dan mungkin terus-terus kita martamu. Alai molo tubagas di debata, sipsidia terbuka do terus pitui. Laho pasahaton, elek-elekta tangyakta tuibana. Jala didokon do ibana di si gabi partano batuan. Molo didok partano batuan berarti pertahanan. Hanya Tuhan satu-satunya pertahanan yang setia dan terjamin. Dang boy bertahan tu Portibion. Jalai sia-sia do sudai. Alai ikut do hita bertahan tuibana. Ikut do hita pasahaton pertahanan strategi di perdalanan di ngulutau tuibana. Kalau di bagian perang ibana dong pertahanan. Ikut merbisuk do di ibana mertabudi. Dan mungkin baik neng tembakkan di dokon ibana ini aku indah kan tembak lain dan mungkin kemerbisuk. Alani nang song ni pe nelaw mga dalani ngulutaon, hera-hera di dia ron waing musuh. Hera-hera di dia ron waing nem manebak kita. Berarti asa aman mulai itu tok kamu pilih memanginang. Batu do sering digambar kon gawe perlindungan ni aka prajurit.
Masuk may mana tu batui, alana mulai tepak pe batui, bahkan dibom pe batui, kuat doi. Di sini mana bertabudi, dung ibereng ibana musunai, nang adong be, mana ngalalai musunai, keluar pe mana saat batui, tur tepak mak, monang may mana. Langsung ima digebarkon. Pertahanan, ima. Pertabudion ni perang. Digebarkon may musai, songon, debata. Jalan di daerah opai dok say ale de bataku say palua maau sian tangan di perjahat. Sian tangan di pergeduk doko si bahek gogo. Di dok budang di son perjahat di adopi ni parpasal meni. Jala di adopi bana pergeduk. Dia adopi bana akasi bahen gogo. Mula di dok naki perjahat. Tidak peduli apa yang kita rasakan. Ahapin atau lahon, ahapin atau bahen, dang peduli. Taliau penang rupani sumbang sida tu pembangunan non dang peduli. Jala dihata-hatai kita. Ima ulau ni perjahat. Aka sosok noda manginang mampe kita daksanakan. Aka sosok noda mampe kita gabidang burjuna marhuriai. Adang musa di dok kondisi pergedu. Ondang adong keadilan. Manang ahap itaulahon jala o sering do menggangui. Bama asa marjahat kita, bama asa terganggu kita. Jala di dok komisyon nakid ayat na mangihut si bahay gogo. Margogo na sila laho mga rongrok kita. Buama asa terpengaruh. Buama asa buhay kita. Dang marhapos at pinibata. Jala dia 5 ay hodo pakirimakku. Ale Tuhan Jehovah nalom ni rohakku. Siyan siete hokku. Artinya didok dison siyan na parjolo ibana lahir seorang di Portibion. Nunga di aupon ibana. Diauhon ibana. Debatado na masu-masu. Nunga dihapor sa ibana, debatado na manop pa ibana. Artinya di siya manginang mulai bayakon nuayang songon ina na dibagasan di pasu-pasu debata bortian. Buado ina mga rasahon hacit na padirna. Songon ima debata. Madongani inay. Buhay diliwati tantangani. Las songon ima ng debata madongani hita manginang. Alani hita nuahing satu tikyon, buy hita marasahon, akka pasu-pasu ni debata, naikot do hita kembali ke belakang, madok mau liate, di bortia pe hita, dung sorak kita, dung poso hita, matua hita, tetong do di pasu-pasu debata. Jala strategi di perdalan ngulu tahun, manang carata na manguluan berbeda-beda do. Adong do rupanin marumur 40 tahun, nunga maruban. Adong do na marumur 50 tahun, nunga mate. Adong do na marumur 60 tahun, setong gudang tantangan na. Meragam do hita mga rasahon na masa di Portibion. Alay, sada do nagabi pertahanan. Batu pertahanata ima debata. Alani boy pihita songono na manginang, dang ala ni gugutta. Boy pe hita marumur 60-70 tahun. Dang ala ni gugutta. Alay, kolan ala ni asi. Dohot denggan ni bahasa ni debatan. Ala ni diajak do hita marhita turpukon. Asaro hita tibana. Dang dibatasi. Bagas nei pertabunia ni. Mula dong masalah ta penderita ta. Roma hita tibana. Ahapin na masa natadupi nuang di perdalanan ni nguluta. Masalah anak, keluarga, ekonomi, do nasi. Bukado ukado pitwi. Roma hita tibana. Asa tung malum tahilala. Jala dia onom didok nang mangusad de tu hodo au sian bertian. Hodo si permudu au sian butuhan ni dainang. Sai hodo totong ujiyok. Dikembali on ibana mo siya nakinhata. Ternyata nung nga di ramoti Tuhan niyaw, siya na met. Nung nga di ramoti Tuhan niyaw, siya na poso. Sahat na matua, di ramoti Tuhan ni. Alani, amang inang, petama ta bay jolo pengakuan, merefleksi ho diri, jodoh pandedebata. Tarimang-rimang ijo tayo tong jo, perdalanan di nguluta. Sian bertian nunga di pasu-pasu kita.
Adong do dison nama boto ditiki di burtian ibana nunga di boto ibana marga pasaribu. Adong do dison nama boto diki burtian ibana silitong ano inna. Tahu kan? Di burtian dang adong do pe sina boto hana namasa. Tolu bulan di burtian ahana masa. Akai nama mangelusi. Onom bulan di burtian ahana masa. Neng maneng hari ahana masa. Jala ina do sudi mga rasaho ni. Tung peta bereng amang inang siyan gambar na patuduhon ni dokteri. Bawa ina ka. Isi tangan na, isi pak na. Si malolong na ina. Mungkin anong dora ngakwat ta jelas tu. Siya gabari. Alay, molodang lahir. Dope. Mungkin aragu dope hita. Dung lahir baru peta bereng. Sempurna. Yan ako ni, nalahiri na sorangi. Baru peta kui na sempurna. Ang sa sitong na ditikini burtian mabir dope hita. Baru na yung lahir ron. Anon, gabi. Tang sempurna anon lahir. Alaniya baginang. Isido na mga ramoti na masu-masu di kiniburtian. Ima de bata. Jala alani na betado, de batado na masu-masu kita, ubain sorak kita sempurna satu tikyaw. Jala danghulan si batasi. Lambal gaita. Totong diduduti perdalan dengan luta. Lamba tua hita. Totong diduduti perdalan dengan luta. Alai, anong do si pata jolma, amang inang. Dung umur 70 tahun, pesa rajin, merminggu. Dung umur 40 tahun, di sana tong madabot jabatan kan. Melamar may mana ASN. Tang marna rapot. Alay, dung dapot na niluluan day, di sipay mana merminggu. Apalagi mo siya dung dapot na niluluan day, di sipay mana manyubang tu gereja. Asa dititingi, tarbereng. Tarboto. Bah, nga gabi as-ek kabebana. Doa kanasi. Hapi sa sitong na manginang dibortia dope ita, naso jelas dope akap kerangka tubuta, bagian tubuta, nunga di pasu-pasu, debata. Alani, tiki dadanak, martugarang, dang ica dope, bersedajar dope, kembali mamusedong marumur 70 tahun, kembali musay sa dadanaki. Ya rasa kamu ni akan natutuan nami. Iradana musay mga lakahop pengamaol. Irada marsya dan merdalam musay. Iko maraha tongkat musay mangurupi diurupi tongkat. Kembali musay. Basa songoni ate. Ima asa boy musay jolmay marningot titiki siya hetehonna. Boy musay marningot jolmay titiki haposoon na. Asa gabi refleksi na may dingoluna pabuan ang dipasu-pasu debata. Alania manginang tawai jo pujian tu debata. Unang tanggung-tanggung ate. Tabereng majo hitaun wae. Tabereng jo parro pakata. Tabereng jo enak kota. Tabereng jo keluarga tabi. Omma na pinasupasu ni debata. Bagak-bagak uli-ulia mun wae. Omma na dipasu-pasu ni debata. Papen ni debata masudiun. Alani unang kita satu nga mamuji debata. Hera nomah ada pehubere nga manginang di luar tahun namar margai. Daripada namar minggu. Anong don na manginang marga lagi tiap minggu di tolo bisudi. Alai merminggu ditinggal hon. Olah no satpe itu puncak. Orang nusape di gedung besar. Arong nama punguhon tekelis 700 per kakak. Holan namar punguhon. Alai coba ma tahabuk ko jatuh gereja na beribadah. Buano hita na beribadah. Buano hita na menyambut. Buano hita la majakon. Pasu-pasu di debata di nguluta. Buano hita.
Hera no ujo-jota do pehita mangina mangihuton bungan marga. Utaatan do pehita mangihuton bungan marga. Alay mulu di gereja, akayuran di gereja, olo sampai 1 tahun lewat, 2 tahun lewat. Alay di bungan marga, lunas tu sudah lunas. Sedia pitahuri bain panitia wajib lunas. Alay mulu di gereja, belum tentu. Kamu memang lusia mangina ate. Ma. Alani HP nakin dang adong nama boto hita margaon. Tikki di bertian. Alay yang gode bata dunga di boto. Jala ise hita. Buah anu karakter ta dunga di boto hita. Jala di hatu tope totong do di boto de bata hita. Alani ikut takas banian. Tungod dalatta madok mulyate tu de bata. Marhite edde, marhite babahenan, marhite akka. Na masa di perdalanan ning udutta. Tasob bay bana. Hibul marohat tamanob bay bana. Ala nasyat ibana do sude. Haroroan nina adong waing di perdalanan ning udutta. Amen di pasu-pasu mahatana. Martang yang maita. Mulyate mariho Tuhan. Dinokoro dihami partikianon. Laho mamuji, marsoba, martangiang merede tuho. Songod dalan nami makalason, pasu-pasum, naung dilehoko dihami. Manipat na sa minggon do akaryari na ng salpi. Dalam marpungo hami musya di bagas joromon, bagas na pinarbadiamon. Lau pasahaton, hamalation ni rohanami. Ucapan syukur nami tuho. Alanau diramotiho hami sahat tutikyon. Dibona ni bulan 2 Tuhan. Marlas roha hami. Boy do PHP diloko gajang niumur. Diloko do PHP partikia di hami. Saluhut na Tuhan dang alani gogo. Dang alani hatawon nami. Alay holan alani pasupasum do nabalgay di tonga-tonga ni ngulu nami. Dang terasa nunga sa bulan HP hulewati hami tahun na baro tahun 2025. Alani ko takas banian hamolateo ni rohanami tuho. Ikot takas banian pabahinan nami tuho marhite pujian nami. Marhite edde nami. Asalamboy do pedilihoko akka partikiani muse itu akatikinan ng ro. Dang adong nauboto adiga kami salpu siya portibion. Dang adong nauboto adiga kami tos sai sun karejo nami siya portibion. Alana hodo na mga ramoti hami di portian. Jala hodo muse na madungani hami na maboto adigan hami asa salpu siya portibion. Tuhan pasu-pasu ma perhaladon di huriam. Dohot na mangurupi perminggonon siyaran tonga-tonga di ruas ama nami do ina nami. Ang giat mapelayanan nami, gawe pelayanan, tau pujian, tau hasangapom ma di guarmu na badye. Paloas mahami Tuhan, pabalgahon guarmu, hami lammet di perdalanan di ngulu namion. Pasu-pasu ma ruas ni huriam na ro di bagastikyon. Dohot na subay ro alanyak kaulaon. Tarluwo mima di ulaw ni huriam imana mangujak kon pendeta resok nami pendeta di sirait dot keluarga. Ramoti ma perdalanan nasida asaboy muse mulak nasida tuluaton tubagas ni huriamon di bagasan las ni roha. Nagsong nima karos nami Tuhan na subero nakala ni ulaw alanya kapertikian. Tuhan upasatami matuho asahoma na mga ramoti nasida. Saksong nima dianakon ni sude ruas di huriam. Margogo makanatoras. Margogo makayanakon. Inalaho patuduhon. Holong ni rohana. Pamujion na tuado pammu na badye. Tuhan diak karena marulang tahun. Para rumah tanggaon. Na marulang tahun dulang tahun na pa Tuhan. Leho gajang niumur. Lehon akka pasu-pasumi. Asa boy marlas roha. Marname sonang nasida di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluna. Diulaon ni ruas di huriam na maragami. Tung masay kudang Tuhan. Adong karyawan sa swasta. Adong dari kantor. Adong na pigawan negeri. Adong na martiga-tiga. Par ojek, par beca.
dot akan asing Tuhan bukasatai matuho. Asaho mana mga ramoti, pasaut matuhan. Baga-baga mi di tonga-tonga ni keluarga ni ruas mi ganuk marsada-sada. Asa maralopolop, asa marlas roha da sida. Dinalahu patuduhon haporsona di perdalanan di ngeluna. Om Tuhan tangyang elek-elek nami, hupa sa gopok kami ma, perdalanan di ngeluna mion holat tuada pammu nabadi. Mangasahon anak Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amin. Tapasahat mapilat tadi begasan las roha, mared de mahita. Sana hinoko
Jesus na paluao, hosambino Allahu, alani martuao. Hupelehon madiriku, mangihuton lomomi, dada bena olo salpu, nanggogohi rohaki, hotok tongi utonodu, Jesus na paluao, hosambino Allahu, alani martuao. Marparangen abadia, maau di hadapan mi, sai patau maau tirua, sangon pinangi domi, hotok tangi utanadu, Jesus na paluao, hosambino Allahu, alani martuao. Jesus na paluao, hosambino Allahu, alani martuao. Tatangyak koma piliata. Ale de bata amanami nadibono gijang. Hodo haroroan ni salehut silehulehun naringgando na saulibasa na moliutus. Upasahat tami masian nanilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhas yang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo nitong atongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani leon mi, todi
amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajommo, say saut malomo ni Roham di Banua Tangon Songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapa hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugi tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama mohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama mohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutodim. Oras madita, selamat hari Minggu madita, salut na manginang. Saya punya. Kepak saya punya. Kepak saya punya tadi.